Amda mantap, mantap, amda mantap. Mantap. Jadi orang jangan tak se seorang samin se, min, min zing, uh, baca bisa bunyikan kenapa kena nyanyi Baca bisa boleh Kenapa kena nyanyi uh, Dacong mulut Duk kata kat Dekat DAP Kena cong mulut dalam DAP Apa dia tu Semuk hijau Kenapa hmm. Kena hirimin file ke apa Ha? Ah. Cakap pun tak tahu halau lah ah. Ah. Morning, morning, selamat pagi Ha, makin awal lah hijau Kau tak tidur ni Kau tak pergi ketuk ni <laughs> Tiga-tiga buah lah Pergi tu <coughs> mantap tu je UMNO ni level baru je untuk hamba hakikat je ni UMNO ni level baru je Ah, ha, itu dah kalau nak kenal siapa baru hari ni pun Perwakilan UMNO ya, lah, Jadi baru orang nampak lah. ha. Apa buat UMNO ni Sumpah baru apa ya. Tapi bila UMNO tak buat benda ni Sumpah nak buat Kan Anda kata UMNO tak jadi baru Kepada rakyat Siapa nak jadi baru rakyat ni lain semua jadi raja, jadi tokong dia tak jadi barua kan rakyat Tok oh, guru Hang dapat jadi MP dia jadi tak barua pada rakyat dah, dia jadi tokong nak bini, nak renta nak rumah, nak singgah sana nak macam-macam dipuji, dipuja UMNO ni level barua untuk rakyat, dan memang UMNO sanggup pun jadi barua memang wujud UMNO ni untuk jadi barua apa thank Baby love Lama -lama. Seorang pria tiba-tiba menemukan dan sebuah jejak Bayangkan, Firaun pernah hidup selama 400 tahun Tak pernah demam, tak pernah sakit, tak pernah pening kepala walau sekalipun Akhirnya manusia ini kufur dan berkata Akulah Tuhan kamu, karena terlalu lama sehat dia lupa bahawa kesihatan itu pun datang dari Tuhan sekalian alam. Di dalam kitab-kitab ulama disebut, sebab kerana kufur bukan kerana ilmu, tapi kerana tulul afiah, kerana terlalu lama hidup tanpa ujian, hingga rasa diri kebal. Dan menariknya, saintis moden hari ini telah menemui bukti bahawa zaman Mesir purba sebenarnya sudah menggunakan ganja sebagai kesihatan berpanjangan. Dalam papirus kuno pula, mereka panaskan herba ganja itu di atas batu bata untuk perawatan saraf dan kesakitan. ganja perubatan. Bukti bahawa pada zaman Fir'aun pun manusia sudah kenal herba yang menenangkan jiwa. Dulu mereka panggilnya herba hikmah. Hari ini, dunia telah memanggilnya dengan nama sains. Bayangkan, Fir'aun pernah hidup selama 400 tahun. Tak pernah demam, tak pernah sakit, tak pernah pening kepala walau sekalipun. Akhirnya manusia ini kufur dan... Redmi 14 sen yang 400 lebih tapi kau boleh cek kau dengan harga 9 ringgit 90 jadi kat tepi. di Singapura tahun 1942, di mana waktu itu ada peristiwa pertempuran Singapura, Inggris waktu itu tengah berperang dengan Jepang. Tiba-tiba, seorang mayor bernama York mengatakan pada bawahannya di divisi radio bahwa mereka udah gencatan senjata dengan Jepang. Jadi dia menyuruh para bawahannya untuk menghancurkan bukti-bukti yang bisa dihancurkan. Jadi mereka pun kemudian mengamasi pekerjaan supaya nggak bisa dimanfaatkan oleh Jepang Sebagian dari mereka juga membawa barang yang mungkin bisa mereka gunakan nantinya. Di tahun 1942, Jepang berhasil merebut Singapura dari Inggris, sehingga pasukan Inggris yang kalah menjadi tawanan Jepang. Film ini mengisahkan Eric Lomax, seorang engineering di pasukan tentara Inggris. Dia dan teman-temannya pun menjadi tahanan dan dipaksa untuk masuk ke kereta api. Dari Singapura, mereka semua pun melakukan perjalanan berhari-hari menuju Thailand. Mereka nggak dikasih makan dan minum, bahkan di kereta bareng itu, mereka merasa sesak dan pengap. Singkatnya, sampailah mereka di Thailand, tepatnya di Kanchanaburi. Sebuah wilayah yang berjarak 130 km dari Bangkok. Di sana, Eric dan teman-temannya menyaksikan pemandangan mengerikan. Orang-orang lokal bersama tentara Inggris yang lainnya tengah menjalani Romusha. Bekerja membangun jalur kereta api Thailand-Myanmar atau yang dikenal dengan julukan Dead Railway alias Rail Kematian. Pada pagi harinya, pasukan Inggris yang baru tiba diseleksi. Mereka yang bukan engineer dikeluarkan untuk bekerja di lapangan, sementara mereka yang engineer seperti Eric akan bekerja memperbaiki mesin-mesin. Malam harinya terjadi diskusi antara para engineer. Seorang tentara bernama Torby mengajak mereka untuk melakukan perlawanan. Di samping mereka menang jumlah, mereka juga bisa kabur ke setelahnya. Tapi jika mereka bisa kabur pun, mereka harus kemana dan apa yang harus mereka lakukan? Erik yang paling cerdas di antara mereka pun angkat bicara. Dengan peta yang dia buat, dia tahu posisi mereka saat ini. Mereka sebenarnya bisa aja dengan mudah pergi ke barat, namun saat ini belum ada rel kereta yang terbangun menuju Bangkok. Artinya, jika harus melewati hutan, mereka bisa bertemu dengan tentara Jepang. Mereka juga tidak tahu medan, tidak punya makanan dan air yang cukup. Ditambah lagi, Erik mengingatkan bahwa pembangunan rel kereta api bahkan di Inggris sekalipun adalah hal yang berbar. Sebuah pekerjaan yang menyiksa tidak hanya melibatkan warga lokal tapi juga tentara seperti mereka. Finley, tentara yang dianggap pemimpin mereka di sana mengatakan bahwa mereka adalah tentara bukan budak. Finley bertanya pada Eric dan juga Witins, apa yang mereka perlukan untuk membuat sebuah radio. Jadi di hari berikutnya mereka pun punya misi rahasia untuk membuat radio rahasia supaya mereka bisa mendengarkan berita dari luar. Mereka ingin tahu apakah perang masih berlangsung, apakah sekutu masih berjuang dan apakah mereka punya harapan untuk diselamatkan. Mereka mengumpulkan komponen demi komponen dari barang-barang sisa di camp. Mereka nggak bisa bergerak bebas, jadi semua komponen harus dicuri atau diselundupkan. Laih, si. There is... There. Postal, postal. PR besar mereka adalah kapasitor. Mereka nggak bisa menemukannya di camp. Finlay tahu bahwa teman mereka bernama Jackson membawa kapasitor dari kantor mereka sebelum jadi tahanan Jepang. Jadi Eric dan Finlay kemudian pergi ke lapangan di mana Jackson bekerja di sana. Gak disangka, di sana mereka malah bertemu dengan Mayor York yang tengah bekerja dengan badan gemetaran. Mereka nggak bisa berkomunikasi lama karena tentara Jepang yang mengawasi. Waktu itu, mereka memperbaiki mesin yang rusak dan di saat yang sama, mereka juga bisa menemukan Jackson. Eric pun segera menerima kapasitor tersebut dari Jackson ketika tentara Jepang teralihkan dengan mesin yang baru selesai diperbaiki. Malam hari, Eric pun mengupdate peta yang dia buat. Kemudian pada pagi hari ketika buang air kecil, dia menyembunyikan